Hastang malasa kay natunok yun si Boy Jim diri ah. Dili gyud na kalikayan labi na og mag-adventure ta. Pero na problema sad ko aning marsiko nga perting daghana. May gani kay kumbate sa ding siniguelas nga akong gitirada. Ya sugod sa ta sa una. So welcome back mga ming. Perte gyud ang buringa kung sige kag pondo og balay. Maong karon mag-adventure na sad mi sa kalibunan. Dire ra gyud mi sige tuyok-tuyok og adventure dire sa mua. Kung napa mi kwarta bisag asa mi punta. Tuyokon tanay namong Cebu or tibuok Pilipinas pa. Nya karon kay apiki pa man ta. Dire ra gyud mi sa bukid sa mua ga sige tuyok-tuyok. Pero maayo gihapon kay lami man kayo ning siniguelas dire. Nya wala pa gyud kay bayad. Dili pud sa ingon nga nangawat mi kay amuha man ning siniguelas dire. Dili ni amo ang yuta mga ming pero amuha ning tinanom nga siniguelas sa una. Isa pa katinod nga istorya kay dire gyud ko nagpuyo sa bata pa. Dire ang among unang balay mga ming nga layo gyud og silingan. Niadtong time kay wala mi kuryente gamit ang namo kay lamparahan. Layo gid mi kaayo sa kabihasnan. Mong dili gid nako kalimtan nga diri gid ko natawo sa una. Nga direng dapita mga ming perting malasa kanatunok magkahoy si Mingming diri ah. May gani kinay hagunoy. Mao gini among naandan nga itambal sa among mga samad-samad diri. Krumulay na odorata ang scientific name ani. This type of plant have various traditional medicinal uses mga ming, particularly in wound healing, skin infections, ug daghan pa. Pero mao sad ni gamiton sa una katong malibang pa sa kalibunan. Nya after ato mga ming kay anhi nami sa among tinuod nga punteriya. Mangumpay mi para sa among mga kanding sa muha. Pero direng dapita wala gid kamubon si Boy Jim kung unsay nakatunok sa iyaha. Kayang samay kay lalom-lalom gid kuno ra ba. Nya ang hinungdan kay kaning kahuya. Dili gid nato kalikayan usahay mga ming nga bisag unsaon natog amping matsambahan gid ka madugay. Mong dili gid nato kalimtan nga prevention is better than cure. Mong amping gid ta kanunay kay dili gid nato matagna ang panahon. Sakit kay dong? Sakit boy. Sakit na siyang ibuhat. Sakit gid ay mga ming. Pero masakit una-unaon sa kaugalingon mga ming nga marsiko na limo pilit nato. Naglibog ko og tagtagon ko ba ni or dili ba? Kay sa panahon karon halos tanan mo biya kanin nalay dili. Yay. Nya nalimot di kog ingon kaniha mga ming nga lahi din ning punteriya ni Boy Jim. Lukay og kahoy ang iyang gikuha mga ming. Nya amuan ni Mingming kay kumpay sa among mga kanding. Nya maura to. Basta good kay kumpatira.